Itanguriro igice ca 31. Bukeye Yakobo yumva amajambo y'abahungu ba Labani bati: "Ivyari vya data Yakobo yavyinyagiye vyose. Mbere mu vya data niho yakuye ubwo butunzi bwose." Yakobo abona yuko Labani atakimuraba ijisho ryiza nka mbere. Maze Uhoraho abarira Yakobo ati: "Ngo usubire mu gihugu ca ba sogokuruza, muri bene wanyu, nanje nzobana nawe." Nuko Yakobo atuma guhamagaza Rakeli na Leya ngo bamusange mu mukuku wiwe iyo aragiye. Arababwira ati: "Nabonye so atakindaba ijisho ryiza nka mbere, ariko Imana ya data yagumanye nanje. Namwe murazi yuko nakoreye so uko nashoboye kose, kandi so yagiye angunga, ahindura ingero zanje ibihetangabo 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira ico ankorako. Iyambariye ati: 'Izi fumberi nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose waca uvyara imifumberi yambarira ngo iz'ibibaba nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose ugaca uvyara iz'ibibaba.' Uko niko Imana yanyaze so ibitungwa vyiwe ikabimpa. Kandi igihe umukuku wari urinze, nunamuye amaso ndi mu nzozi, ndota mbona imfizi z'impene zurira umukuku, zari iz'ibibaba n'iz'imifumberi n'iz'ibidorodonzi. Maze umumarayika w'Imana ahamagarira muri izo nzozi ati: 'Yakobo!' Nti: 'Sabwe.' Arambara ati: 'Unamura amaso yawe urabe, imfizi z'impene zose zuriye umukuku, n'iz'ibibaba n'iz'imifumberi n'iz'ibidorodonzi, kuko nabonye ibyo Labani akugirira byose. Ni jewe Imana yakubonekeye i Beteli, hamwe wasiga amavuta ku nkingi y'ibuye, ukahansezeranira isezerano. Nuko none va hasi, uve muri iki gihugu, usubire mu gihugu wavukiyemwo.' Rakeli na Leya baramwishura bati: 'Mbega mu rugo rwa data hari umugabane tuhafise, canke ibyo tuzoragwa? Ntaduharura nk'abanyamahanga, ko yatuguze, akaba yarahejeje inkwano zacu? Ubutunzi bwose Imana yanyaze data ni ubwacu n'abana bacu. Nuko ico Imana ikubwiye cose ugikore.' Maze Yakobo ava hasi, ashira abana biwe n'abagore biwe ku ngamiya, ashorera n'ubusho bwiwe bwose n'ubutunzi bwose yaronse, ubusho yaronkeye i Padanaramu, kugira ngo aje kwa se Isaka mu gihugu c'i Kanani. Maze Labani yari yagiye gukemuza intama ziwe. Nuko Rakeli yiba ibigirwamana vya se. Yakobo yiyiba Labani Umwaramu mu gucika, kuko ataco yarinze kumubarira. Nuko acikana ivyo yari afise byose, arikora, ajabuka uruzi, agenda atumbereye umusozi w'i Gileyadi. Labani akurikira Yakobo amurakiye. Ku munsi ugira gatatu baburira Labani yuko Yakobo yacitse. Ajana na bene wabo, amara iminsi 7 amwometse inyuma, araruha, aramuhambiriza ku musozi w'i Gileyadi. Mw'ijoro Imana iza kuri Labani Umwaramu mu nzozi, iramubarira iti: "Wirinde, ntugire iryo ubarira Yakobo iryo ari ryo ryose." Nuko Labani ashikira Yakobo. Yakobo yari ashinze amahema ku musozi, Labani na bene wabo nabo bashinga ku musozi w'i Gileyadi. Labani abaza Yakobo ati: "Ico wakoze ico ni iki, catumye unyiyiba, ukajana abana banje nk'inyagano? Wabitewe n'iki gucika mu mpisho, ukanyiyiba, ntumbarire ngo ngusezeze ikiyago c'umunezero, no kuririmba no kuvuza agashako k'ingoma n'inanga? Ntunkundire kugumbira abuzukuru." Banje n'abana banje, wakoze iby'ubupfu. Nari kugira ico mbakorako, ariko Imana ya so yambariye muri iri joro iti: 'Wirinde, ntugire iryo ubarira Yakobo iryo ari ryo ryose.' None ko wari ugombye kugenda, ni koko, kuko ukumbuye cyane iwanyu, ariko ni iki cyatumye wiba imana zanje?" Yakobo yishyura Labani ati: "Irya mbere ni uko natinye ko wonyaga abakobwa bawe. Irya kabiri, uwo uri bubonane imana zawe akwiye gupfa. Enda nusake icawe coba mu byanje ngaho imbere ya bene wacu, ukijane." Kuko Yakobo atarazi ko Rakeli yazivye. Nuko Labani yinjira mu ihema rya Yakobo no mu rya Leya no mu rya za nshoreke zompi, arazibura. Ava mu ihema rya Leya, yinjira mu rya Rakeli. Ariko Rakeli yari yabiriye bya bigirwamana, abishira mu matandiko y'ingamiya, abyicarako. Labani asaka mu ihema hose, arabura. Rakeli abwira se ati: "Ntugirire umwikomo ko ntaguhagurukiye, nyakubahwa, nuko ndi mu mihango y'abagore." Nuko arasaka, ariko ntiyabona bya bigirwamana. Yakobo araraka, atonganya Labani, aramubaza ati: "Nagucumuye kwiki? Nakoze icyaha ki catumye uzinga bufuri, ukanyoma inyuma? None kusatse mu bintu byanje byose, ubonye iki co mu byo mu rugo rwawe? Kizane hano, ugishire hagati y'izi nshuti zanje n'izawe, badutature. Muri iyi myaka 20 twamaranye, intama zawe n'impene zawe ntizaramburuye? Amapfizi y'intama yo mu mukuku wawe sinayariye?" Reka nsubiremwo. Muri iyi myaka 20 twamaranye, intama zawe n'impene zawe ntizaramburuye? Amapfizi y'intama yo mu mukuku wawe sinayariye? Iyatabaguwe n'igikoko sinakuzanira ikirangara? Yapfira jewe, izibwe warazindihisha, arizo ku murango canke mw'ijoro. Ehe, ayo nabonye ku murango nicwa n'indugumba, mw'ijoro nkicwa n'imbeho, itiro rikaguruka ku maso. Muri iyi myaka uko ari 20 naba iwawe, nagukoreye imyaka 14, nca abakobwa bawe bompi, n'iyindi 6 nguca k'umukuku w'intungwa. Kandi wahinduye ingero zanje ibihetangabo 10. Iyitaba Imana ya data yarabanye nanje, Imana ya Aburahamu iyo Isaka nyene yubaha, ntiwari kubura kundungika nk'inkokore. Imana yabonye umubabaro wanje n'ubutame bwanje, maze iri joro yaraye igwahukanije. Yakobo na Labani bacana urusagi. Maze Labani yishura Yakobo aterega: "Aba bakobwa n'abanje, n'aba bana n'abanje, n'iyi mikuku n'iyanje, n'ibyo ubona ibi byose n'ibyanjye. None noshobora nte kugira ico ngirira aba bakobwa banje canke abana babyaye? None rero ngo ducane urusagi, twe nawe, habe icabona hagati yanje nawe." Yakobo yabira ibuye, arishinga nk'inkingi. Yakobo abarira inshuti ziwe ati: "Nimukoranye amabuye." Nuko barayazana, bayagira ikigunguzi, basangirira aho nyene kuri ico kigunguzi. Labani acita Regari Sahaduta, Yakobo nawe acita Garedi. Labani aravuga ati: "Iki kigunguzi kibaye icabona hagati yatwe nawe uyu munsi." Nico catumye citwa Garedi bo na Mizipa, kuko Labani yavuze ati: "Uhoraho yame ahagaze hagati yatwe nawe tumaze gutandukana. Niwaramuka ugiriye nabi abakobwa banje canke niwabaharika, umenye yuko naho ata wundi muntu azoba ariho, Imana izoba ariyo cabona hagati yatwe nawe." Kandi Labani abarira Yakobo ati: "Ngiki ikiginguzi." Ikiginguzi n'iyi nkingi nshinze hagati yacu. Iki kigunguzi nikibe icabona, n'iyi nkingi nayo nyene nibe icabona, yuko ntazorenga iki kigunguzi nzanywe no kukugirira nabi, nawe kutazorenga iki kigunguzi n'iyi nkingi nzanywe no kungirira nabi. Imana ya Aburahamu, Imana ya Nahori, Imana ya se wabo bombi nibe kamara amagambo hagati yacu. Yakobo arahira iyo se Isaka yubaha. Yakobo atangira ikimazi kuri uwo musozi, ahamagara izo nshuti ziwe ngo basangire. Nuko bararya, barara iryo joro kuri uwo musozi. Labani azinduka kare mu gatondo, agumbira abuzukuru biwe n'abakobwa biwe, arabahezagira. Nuko Labani arataha, asubira iwabo. Itanguriro 32. Nuko Yakobo akomeza urugendo, maze abamarayika b'Imana bahura nawe. Yakobo ababonye aravuga ati: "Aha niho ingabo z'Imana zishagaje." Yita aho hantu Mahanayimu. Yakobo arungikira Esawu indamukanyo. Yakobo atuma intumwa ngo zimwitangire imbere, zije kwa Esawu mukuru we mu gihugu c'i Seyiri mu ntara ya Edomu. Arababarira ati: "Uku abe ariko muzobwira nyakubahwa Esawu muti: umusavyi wawe Yakobo muti: yabana na Labani kugeza ubu, muti kandi afise inka n'indogoba n'imikuku n'abatungano b'abahungu n'abakobwa, muti: none adutumye kubikumenyesha mugenzi, kugira ngo agirirwe akagongwe imbere yawe." Izo ntumwa zigaruka kuri Yakobo ziti: "Twarashitse kwa mukuru wawe Esawu, none araje kugusanganira, kandi azananye n'ingabo 400." Yakobo aca aranduka umutima, arihebura, maze agabanyamwo kubiri abantu bari kumwe nawe, n'imikuku n'amasho n'ingamiya, ati: "Esawu niyaramuka aserukiye ku muce umwe akawunyaga, usigaye wokira." Maze Yakobo aratakamba ati: "Mana ya sogokuru Aburahamu, Mana ya data Isaka, ewe Uhoraho, si wewe wambariye uti: 'Subira mu gihugu canyu no muri bene wanyu,' uti: 'Nanje nzokugirira neza'? Izo mbabazi zose wagiriye umusavyi wawe n'ukuntu utampemukiye, sinarimbereye kugirirwa na bikeya, kuko najabutse Yorodani uru nitwaje najabutse Yorodani uru nitwaje akoho gusa, none nahindutse imice ibiri. Ndakwinginze, nunkize, unkure maboko ya mukuru wanje Esawu, kuko ndamutinya, yoye kuza akanyicana n'abana na ba nyina. Kandi ari wewe wambariye uti: 'Sinzobura kukugirira neza,' uti: 'Nzohindura uruvyaro rwawe rungane n'umusenyi wo mu kiyaga w'isinzi utoharurika.'" Arara ngaho ijoro ryose, arara ngaho iryo joro, yabira ku byo yari afise ngo abihe Esawu mukuru we kw'indamukanyo: impene zibyara 200 n'iz'amasuguru 20, n'intama zibyara 200 n'iz'amasuguru 20, n'ingamiya zonsa 30 n'ivyana vyazo, n'inka 40 n'amapfizi 10, n'indogoba zivyara 20 n'ivyana 10. Abiha abantu biwe, ubusho bwose ukwabwo. Arabarira ati: "Nimunyitangira imbere mujabuke, kandi mugende muhanye inta hagati y'ubusho n'ubundi." Abwira uwa mbere ati: "Mukuru wanje Esawu nimwahura akakubaza ati: 'Uri uwande, kandi uja hehe, n'ivyo ushoreye ni vyande?' Uheze umwishure uti: 'Ni vy'umusavyi wawe Yakobo, n'indamukanyo akurungikiye databuja Esawu.' Utu kandi nawe nyene ari inyuma yacu." Maze abarira n'uwa kabiri n'uwa gatatu kuno nyene, n'abashoreye ayo masho bose, atukwaba ariko mubarira Esawu nimwamubona. Kandi muvuge muti: 'Mbere n'umusavyi wawe Yakobo ari inyuma yacu,' kuko yiyumviriye ati: 'Reka ndamuhoyahoyeshe indamukanyo zinyitangiye imbere, Mpeze mbone guseruka imbere yiwe, kumbure yondeka akampangaza. Nuko izo ndamukanyo zimwitangira imbere ziragenda, ariko we arara ngaho ijoro aho abiwe bashagaje. Yakobo anigana n'umumarayika w'Imana. Avyuka muri iryo joro, ahitana abagore biwe bompi n'inshoreke ziwe zompi n'abana biwe uko ari 11, ajabuka icambu ca Yaboki, arabajana, abajabutsa uwo mugezi, ajabutsa n'ibyo yari afise byose. Maze Yakobo asigarayo wenyene. Haza umugabo, baranigana, bashitsa mu mutwenzi. Uwo mugabo abonye yuko atamushoboye, akora ku mutsi wo ku nyonga y'itako ryiwe, akora ku mutsi wo ku nyonga y'itako ryiwe, umutsi wo ku nyonga y'itako rya Yakobo urahinyagara bakiriko baranigana. Uwo mugabo aramubarira ati: "Ndekura, kuko umutwenzi utambitse." Aramwishura ati: "Sinkurekura utampezagiye." Nawe aramubaza ati: "Witwa nde?" Ati: "Ndi Yakobo." Aramubarira ati: "Ntukitwa Yakobo ukundi, ariko wiswe Isirayeli, kuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha." Yakobo aramubwira ati: "Ndakwinginze, nyibarira." Aramubaza ati: "Mbariza iki?" "Izina ryanje." Amuhezagira aho hantu. Yakobo yita aho hantu Peniyeli, ati: "Mbonye Imana imbona nkubone, none he ndacariho." Izuba rirasa, akirenga Peniyeli, agenda acumbagira itako ryiwe. Ico nico gituma Abisirayeli batarya umutsi w'ifyinga uri ku nyonga y'itako na bugingo n'ubu, kuko wa mugabo yakoze ku mutsi wo ku nyonga y'itako rya Yakobo. Itanguriro, igice ca 33. Yakobo asubiza hamwe na Esawu. Yakobo yunamuye amaso, agize aco abona Esawu aje ari kumwe n'abantu 400, atandukanya abana, abaha Leya na Rakeli na za nshoreke zompi. Atanguza imbere izo nshoreke n'abana bazo, akurikizaho Leya n'abana biwe, Rakeli na Yosefu abashira inyuma. Maze ubwiwe abaja imbere, akubita inkoro hasi beta ngabo ndwi, kugeza yegereye mukuru we. Esawu ariruka, aramusanganira, amugwa mu gikiriza, amurenganya kw'amaboko, aramugumbira, baca bararira. Esawu yunamura amaso, abona ba bagore n'abana, aramubaza ati: "Barya muri kumwe na bahehe?" Aramwishura ati: "Abo ni abana Imana yahereye ubuntu umusavyi wawe." Maze za nshoreke bo n'abana bazo bigira hafi, baramwunamira. Na Leya n'abana biwe bigira hafi, baramwunamira. Hakurikiraho Yosefu na Rakeli, bigira hafi, baramwunamira. Aramubaza ati: "Ayo masho yose twahuyeyo nayiki?" Aramwishura ati: "Nayo kugira ngo ngirirwe akagongwe imbere yawe, mugenzi." Esawu aramwishura ati: "Mfise ibimpagije, mwana wa mama, ivyo ufise uvyigumirize." Yakobo aramwishura ati: "Oyaye, ni nawe ngiriwe akagongwe imbere yawe, ndakwinginze, emera indamukanyo nguhaye, kuko kukubona n'ingene unyakiriye neza ni nko kubona Imana. Nuko ndakwinginze, akira iyo ngabire nkurungikiye, kuko Imana yangiriye ubuntu kandi mfise ibimpagije." Aramugobera, aravyakira. Esawu aramubarira ati: "Ngo dufate inzira tugende, nanje ndakuja imbere." Yakobo aramwishura ati: "Databuja urazi ko abana batagira intege, kandi ko imikuku n'amasho mfise vyonsa bobishorera ihutihuti, naho woba umunsi umwe gusa vyopfa vyose. Ndakwinginze, databuja, niwitangira imbere y'umusavyi wawe, nanje ndaza buhoro, nk'uko kugenda kw'ivyo nshoreye kuri, kandi nk'uko kugenda kw'abana kuri, nshigwe nshitsi wawe i Seyiri, databuja." Esawu aramubarira ati: "Reka ngusigarane bamwe muri bo turi kumwe, bamwe mu bo turi kumwe." Yakobo aramwishura ati: "Ntacyo biriko kizima ngiriwe akagongwe imbere yawe, databuja." Nuko uwo munsi nyene Esawu arahindukira, yisubirira i Seyiri, ariko Yakobo aja i Sukoti, yiyubakirayo inzu, aca n'ibiraro vy'imikuku yiwe n'amasho. Nico catumye aho hantu hitwa Sukoti. Nuko Yakobo avuye i Padana Alamu ashika amahoro mu gisagara ca Shekemu co mu gihugu c'i Kanani, ashinga amahema imbere y'igisagara. Ikibanza yashinzemwo amahema yiwe akigura na bene Hamori, ari we se wa Shekemu, amahera 100 y'ifeza yitwa Kesita. Yubakayo igicaniro, acita El Elohe Isirayeli. Itanguriro 34. Shekemu yonona Dina umukobwa wa Yakobo. Dina umukobwa Leya na Yakobo babyaranye aragenda aja kuramutsa abakobwa bo muri ico gihugu, maze mwene Hamori Umuhiwi atwara ico gihugu yitwa Shekemu aramubona, aramufata, aramusindira, aryamana nawe. Ahereza umutima kuri Dina mwene Yakobo, akunda uwo mwigeme, amubarira amagambo asosa. Shekemu abarira se Hamori ati: "Nsabira uyu mukobwa." Nuko Yakobo yumva yuko Shekemu yononye Dina umwana wiwe. Ariko abahungu biwe bari mu musozi baragiye. Nuko Yakobo arihorera gushitsa baje. Maze Hamori se wa Shekemu aja kwa Yakobo ngo babonane. Bene Yakobo bumvise ibyabaye, bava iyo baragiye, barataha, kandi barababara, bararaka cyane, kuko yakoze ikizira ku Bisirayeli, nico kuryamana n'umukobwa wa Yakobo ari ikidakwiye gukorwa. Hamori aravugana nabo ati: "Umutima w'umwana wanje wazimiriye ku mukobwa wanyu. Ndabinginze, nimumuhe kandi mumushingirane natwe, mudushingire abakobwa banyu, kandi mushingirane natwe, mudushingire abakobwa banyu, namwe murongore abacu, kandi mubane natwe, n'igihugu ngicyo, muraja aho mugomba, mukibemwo, mukidandazemwo, mwikuriremwo amaronko." Na Shekemu abarira se wa Dina na basaza be ati: "Nimunkunde, munyemere, maze ico muncira cose ndakibaha. Inkwano mwoncira n'ingabire mwonsaba, uko biri bungane kose, ndabibaha uko mubinyatse, ariko mumpe uwo mwigeme." Bene Yakobo bishura Shekemu na se wiwe Hamori mu buryarya, kuko Shekemu yononye Dina mushiki wabo. Baramubwira bati: "Ni ikintu tutoshobora gushingira mushiki wacu umuntu atakebwe, kuko ico coba akamaramaza kuri twebwe. Ico bitwemeza ni iki kimwe gusa, ni uko mwoba nkatwe, umuntu wese muri mwebwe agakebwa, niho twabashingira abakobwa bacu, tukarongora abanyu, tukabana namwe, tugahinduka ubwoko bumwe. Ariko nimutatwumvira ngo mukebwe, tuzohitana umukobwa wacu twigire." Amajambo yabo anezereza Hamori na Shekemu umwana wiwe. Uwo muhungu ntiyatebagana kubikora, kuko yakunda umukobwa wa Yakobo, kandi Shekemu yarubahwa gusumba abo mu nzu ya se bose. Nuko Hamori n'umwana wiwe Shekemu baja ku irembo ry'igisagara cabo, baja inama n'abagabo bo muri ico gisagara, bati: "Abo bantu n'abagwaneza, enda nitubareke babe mu gihugu, bakidandazemwo, kuko igihugu cagutse, bagikwigwamwo. Turongore abakobwa babo, natwe tubashingira abacu. Ariko icobemeza kubana natwe no guhinduka ubwoko bumwe ni iki kimwe gusa, ni uko umuntu wese muri twebwe yokebwa nk'uko nabo bakebwa. Mbega inka zabo n'ibintu byabo n'ibiyevera byabo byose ntibizoba ibyacu? Mugabo tubemerere gusa nabo babane natwe." Abaca mw'irembo ry'igisagara cabo bose bumvira Hamori n'umwana wiwe Shekemu. Izina muhungu wese arakebwa, uwaca mw'irembo ry'igisagara cabo wese. Simeyoni na Lewi bica Shekemu n'ab'iwabo. Maze ku munsi ugira gatatu abo bagekanashijwe bene Yakobo babiri, Simeyoni na Lewi, basaza ba Dina, bahitana inkota zabo, batera igisagara giturumbuka, bica abagabo baho bose, bicisha Hamori inkota n'umuhungu wiwe Shekemu, bahitana Dina mu nzu ya Shekemu, bavayo. Bene Yakobo bakoba imibyimba, basahura igisagara, babahora konona mushiki wabo, banyaga imikuku yabo n'amasho yabo n'indogoba zabo n'ibyari mu gisagara n'ibyari mu misozi, banyaga ubutunzi bwabo bwose, bafata miri abana babo bose n'abagore babo n'ibyari mu nzu byose. Maze Yakobo abarira Simeyoni na Lewi ati: "Munkwegeye ibara, kuko mutumye nzinukwa na bene igihugu, Abanyakanani n'Abaferizi, kandi ko turi inkehwa. Bazotwikoraniriza hamwe bantere, mpeze ndanduke nduranwe n'inzu yanje." Baramwicara bati: "Mbega byari bibereye ko agira mushiki wacu atyo nk'aho yari maraya?" Itanguriro igice ca 35. Yakobo aduga i Beteli. Imana ibarira Yakobo iti: "Va hasi uduge i Beteli, ugerereyo unyubakire igicaniro jewe Imana nakubonekeye igihe wahunga Esawu mwene nyoko." Maze Yakobo acabarira abiwe n'abari kumwe nawe bose ati: "Nimukureho ibigirwamana by'abanyamahanga biri muri mwebwe, mwihumanure, mwambare izindi mpuzu, tuve hasi tuduge tuje i Beteli, nanje nubakire y'Imana igicaniro, imwe yanyumvira ku munsi w'ibyago byanje, kandi yagendanye nanje mu nzira nagenzemwo zose." Baha Yakobo ibigirwamana by'abanyamahanga byose bari bafise n'impeta zari ku matwi yabo. Yakobo abizika munsi y'igiti cyitwa umweroni cari hafi y'Ishekemu. Nuko baragenda, Imana itera ubwoba ibisagara bibakikije, ntibabakurikira bene Yakobo, ntibakurikira bene Yakobo. Nuko Yakobo ashika i Luzi, ariho Beteli, ho mu gihugu c'i Kanani, bo n'abantu bose bari kumwe. Ahubaka igicaniro, yita aho hantu Eri Beteli, kuko ariho Imana yamwiyerekeye igihe yahunga mukuru we. Kandi Debora, umurezi yari yarareze Rebeka, arapfa, bamuhamba hepfo y'i Beteli munsi y'igiti cyitwa umweroni, bacita Aloni Bakuti. Urupfu rwa Rakeli. Igihe Yakobo yari agarutse avuye i Padani Aramu, Imana yongeye kumwiyereka, iramuhezagira. Imana iramubarira iti: "Izina ryawe ryari Yakobo, ariko ntucitwe Yakobo ukundi, wiswe Isirayeli." Nuko imwita Isirayeli. Imana iramubarira ati: "Ni jewe Imana ishobora byose, urondoke ugwire, ihanga rizogukomokako, mbere n'igugu ry'amahanga n'abami bazokomoka mu rura rwawe. Kandi igihugu nemeye ko mpaye Aburahamu na Isaka nzokiguha nawe n'urubyaro rwawe ruzogukurikira nzorugiha." Imana imusigaho bivuganiye, iraduga. Yakobo ashinga inkingi y'ibuye aho avuganiye nayo, ahisukako ishikanwa ry'ibiturire, ahisukako n'amavuta ya elayo. Aho hantu Imana ivuganire nawe, Yakobo ahita Beteli. Bava i Beteli baragenda, bari bashigaje akarere, bagashika muri Efurata. Rakeli araramukwa, aragumigwa. Maze akigumiwe, umwakirizi aramubwira ati: "Ntaco utinya, kuko uhava ubyara uwundi muhungu." Maze ariko aracikana kuko yaciye ahwera, yita uwo mwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Nuko Rakeli arapfa, bamuhamba ku nzira ija muri Efurata, ariho Betelehemu. Yakobo ashinga inkingi ku mva yiwe, niyo nkingi y'imva ya Rakeli ikiriho na bugingo n'ubu. Isirayeli akomeza inzira, ashinga amahema hirya y'umunara wo muri Ederi. Maze Isirayeli akiri muri icyo gihugu, Reyubeni aragenda asambana na Biruha inshoreke ya se. Isirayeli arabimenya. Urupfu rwa Isaka. Nuko abahungu ba Yakobo bari 12. Aba Leya ni Reyubeni imfura ya Yakobo, na Simeyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuloni. Aba Rakeli ni Yosefu na Benyamini. Aba Biruha inshoreke ya Rakeli ni Dani na Nafutali. Aba Zilupa inshoreke ya Leya ni Gadi na Asheri. Abo nibo bahungu ba Yakobo yavyariye i Padanaramu. Yakobo ashika kwa se Isaka i Mamure i Kiriyati Araba, Kiriyati Araba ariho Heburoni, aho Aburahamu na Isaka baba nk'abashitsi. Iminsi Isaka yamaze ni imyaka 180. Isaka aracikana, apfa yisaziye neza, ageze mu zabukuru, ahambya ababo. Esawu na Yakobo abana biwe baramuhamba.